Hello, aji bi ekta notun video. Aji tu hoile rabbit la ghor aru murgi la ghor banai ase. Duita na. To sabi kinaka banai ase. Dei, last tak nei sai thakibi. Etu ena kurishe, plaster kuri dishe. Opor te bon kuribo, front side phale jali mari dibo, darwaja banai dibo, eneka na. Local murgi rakhibo karne. Etu toh bhai para banai ase, bhai. To ami toh hoile rabbit la ghor banai ase. Dei. Aji kam kura khan toh etu opor te mukbang jai ase etiya. Che, che. Shuru kuri ase tai mukbang kuribole. Ena kuribo aro thik folding kuribo aro ham ena khai dibo. Etu ase. Cho, finally, murgi la ghor toh khatam hoise. Etiya opor te tina maribole bachi na ase. Tina maribo, tar pichete hoise, murgi puhibole shuru hoi jabo. Na, sabi, etu bitor ase. Etu tate khang lagai dina ase, murgi puhibo karne. Aro che, tai khan khara kurina thakibo karne lathi bi rakhi dishe na, ena banai dishe de. Etiya rabbit la ghor dikhai dibo. Rabbit la ghor ekta tu etu ase. Eman tak aji enaka kuribole parise. Tina khan tu mara nai, duita te bi na. Murgi ghor te bi dia nai, rabbit la ghor te bi dia nai. Che, bitor tu enaka plaster kurise. Enaka na. Hoile mati bishi khundi toh thaka na, mati te rakhile toh mati khundi di thake toh plaster kuri dishe. Dei, cho, sob manu bhal para thakibi dei. Next video te log kuribo aro. Cho, bye bye.